Allah, tu džanea amare gjunaja, kola i tane javno kerde. Ali tu džanea em gjunaja kola i tane tajno. Kova kergjam len garavindoj taro jakha manušengere. Em tu, Allah, džanea kobor i bare amare gjunaja. Ali amen džanaja deka tiro rahmet tano pobaro taro amare gjunaja. Ja Rab, oprostin o gjunaja kale umetesere. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko. Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavati. Salavati em selami amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Dovaja ko Allah te ukabulini avdisutno oruči. Dovaja ko Allahi, ako kergjam nesavi buti javno ili tajno šukaripase, o Allahi nek udvostručini la, em neka otežnini amenge ko sudno dive ko šukar delija ko mizani. Allahumme amin. Avdive družinaja amen e trito nedeloja taro akava serijali taro džehennem. Te zapoznajna le. Sar soj tano pišime ko Kur'ani, em sar soj tano objasnime taro mubareko lafija taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Mangle phralalen taj phenjalen, amen ko prva duj delija spomningjam delimično, spomningjam deka o džehenemi povikinela panda manušen. O džehenemi načaljola. O džehenemi holjanela. Postavinela pe pučiba, postavinela pe: dali o džehenemi dikhela? Dali o džehenemi šunela? Soj tano dževapi? Oja. O Allahi subhanehu ve teala dela osobine e džehenemese te dikhel, te šunel da. Pa duri da dela le ko mogućnost, dela le ko sufati te vikinel, te pištinel, te holjanel. Allah subhanehu ve teala opišinela amenge akija situacija e agakiri ko džehennem. Pa ka vakeri: keda i jag ka durajrgol, ka cidel pe hari taro stanovnike e džehennemesere, te šaj te dikhel la, i jag tegani ka vikinel, ka pištinel em ka mukel krik, sar besno ka ovel. E dalea so ka izrazinel pi mržnja prema o stanovnikija džehennemesere so na ine pokorna pumare Devlese. Allah subhanehu ve teala objasningja le amenge akava ki suretu Furkan. O Resuli sallallahu alejhi ve sellem vakerela deka o Allahi subhanehu ve teala akava svojstvo jagake dingja la. Jekh delo tari jag ko džehenemi ka vazdel pe poučeste sar so vazdela pe imen e manušesiri. Em akava plamen ka ovel ko oblik sar e manušesiri imen. Ali o Allahi ka del la jakha. O Allahi ka del kana. Em o Allahi subhanehu ve teala ka del muj e kale jakhake. Te šaj te dikhel sar tharela e džehennemlien, Te šunel lengiri pišta, lengiri vika. E džehenemesiri jag. Em istovremeno te izrazinel i mržnja prema o stanovnikija e džehenemesere sose na ine pokorna bašo Allahi subhanahu ve teala. Em akava hadisi tano sahih, em prenesinela le o Ebu Hurejre, em arakhlola ki zbirka taro Ahmed em taro Tirmizi. Kova strašno momenti tano adava. Te dikhe jag koja tharela tu, em plus holjanela tuke. Jekh dive. Jekh dive Omeri radijallahu anhu dikhela jekh interesno suno. Ko suno dikhela sar anglo lese tane duj melekija, em ko vasta isi len duj, hajde vakera sar kamšiko, bičija vikena, pale hajde vakera sar kamšiko. Omeri darandilo keda dikhlja esavke duje melekon kamšikoja ko vas. Ama jekh kolendar vakergja: Omer, ma dar. Nane akava tuke. Tu injan šukar manuš. Em počmingja kala melekija te vakeren lese te phirel oleja. Em gele, vakeri, dži ko džehennem. Omeri vakerela: Keda dikhlum, dikhlum o džehennemi tano gradime taro bara, kola tane slična bara, sar so gradinela pe, vakeri, jekh bunari. Em vakeri, maškaro svako bar soj tano, maškaro bara, vakeri, dikhava potikne bara kola tane ko obliko sar o šinga. Te šaj te uklel pe, em te šaj, vakeri, te holel pe. A maškaro svako duj akala bara tergjola po jekh meleko, kova i tano, vakeri, zadužime kamšikoja, vakeri, te marel em te khuvel. Em keda dikhlum, vakeri, me akava, vakeri, odma, vakeri, darandiljum. Darandiljum. Našti ine te izdržinel o Omeri, pa te sarinto odma gelo te vakerel ki Hafsa. E Hafsa tani i romni e pejgamberesiri alejhi selam. Em keda objasningja lake akava, uštingja e Hafsa te vakeri e Resulese sallallahu alejhi ve sellem, em o Resul alejhi selam ka vakeri: Em čačutnese da, o Omeri tano šukar manuš. Ali ma te bistrava te, isi jekh interesno slučka, keda darandilo o Omeri taro meleko e kamšikoja, vakergja: Ma dara, nane akava tuke. Tu injan šukar manuš, ama valjani poviše, vakeri, nokno namazi te kere. Subhanallah. Em akava tano prenesime e Hafsake, em i Hafsa prenesingja e Resulese, em o Resul alejhi selam vakergja: Čačutnese, vakeri, o Omeri tano, vakeri, šukar manuš. Postavinela pe pučiba, dali nekoj ka dikhel o džehenemi pre te ovel o sudno dive. Neli amen spomningjam deka o Resuli alejhi selam, deka o Allah ovozmožingja lese adava te dikhel o džehenemi, te dikhel o dženeti, dobližinela pe lese o džehenemi, dobližinela le pese o dženeti da. Neli keda spomningjam deka mangla te lel jekh drak. Keda tumen bi džanena ine adava so me džanav, but hari bi asana ine, poviše bi rovena ine em slično. Znači, adava džanaja deka e Resulese alejhi selam adava tano ovozmožime. Međutim, dali isi nekase panda so pre te ovel o sudno dive, pre te ovel o kijameti pa o sudno dive, dali panda nekase pokažinela pe o džehenemi? Oja. Vakeri o Resuli alejhi selam, manuša kola tane parume ko berzah, ko kaburija. Nekasiro kaburi ka ovel dženetesiri bavča, a nekasiri ka ovel džehenemesiri jama. Lengere šukar delija ka oven pokažime, vakeri, ko dženet tari desno rik. Em ka dikhel pe adari. Em i duša e dale rahmetlijasiri ka vakerel: Ja Rab, so šužo akava than. Kaj so postiga te ovel o kijameti, te džav mange mire thaneste. Manuš kova tano neverniko, lesere thana, lesere delija ka pokažinen pe lese tari levo rik ko džehenemi. Em ka vakerel akaja duša, vakeri, kobor lošno adava than. Nikad ma te ovel sudno dive. Nikad te na džav odori. Akava tano jekh taro argumentija deka o Allahi subhanehu ve teala nekase ka pokažinel pre te ovel o sudno dive, dali tano stanovniko dale thanesiro, dali na, sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, sar so tano prenesime, dužna injam, duruđe injam, jarem te pakja. Dali o džehenemi isi le nešto e kale dunjaja? Ili, sar te formulirina o prašanje, dali nešto taro džehenemi osetinela pe ki akaja dunjaja? Nele, me spomningjam, na džanav akana dali neko prvo, dali ko dujto delo spomningjum deka i jag žalingja pe e Allahese. Kada vakergja: Allah, i jag so i telo mande tharela ma. Tegani so vakergja o Allahi, dingja la duj izdiške, znači vazduho te len. Sar o manuš keda lela vazduh. Dali akala vazduhja keda ola lena, dali osetinela pe ki dunjaja? Oj, osetinela. Ka vakeri o Resuli alejhi selam deka duj puti ko berš dišinela i jag. Em amen adava osetinaja. Keda i najtatipe, ko letno vreme, keda i najtatipe, džanen deka tegani o džehenemi mukhlja vazduh, mukhlja. A evendese, keda i najšudro, džanen deka o džehenemi palem lelja vazduh. Subhanallah. Akana pakjava, keda ka osetinen deka tano but tatipe, ka vakeren o džehenemi dišinela. Ama keda ka ovel but šudro, isto ka džanen deka o džehenemi dišinela. Subhanallah. Allah te smiluinel pe, inšallah, amenge. Kobor manuš radujnela pe keda džanela deka ka khuvel jekh dive ko dženeti em kote ka ovel adava večno adari. Nane meriba, blagodati, uživinea. Keda ka kera lafi taro dženet, ka dikha kobor adava šužipa kova tano bekime e dženetlijenge. Ama sar te razmislinen ola manuša so ka oven ko džehenemi? Dali ola da ka uživinen ki pumari dukh, patnja? Dali isi neso puti kraj baši lengiri muka? Postavinela pe o pučiba, dali o džehenemi tano večito, em dali ka našalgjol jekh dive? Ki akida, ko verovanje, osobeno keraja lafi taro tahavijetsko akida, o stavi taro ehli sunne vel džemaat tano deka o džehenemi tano večito, em deka ov nane te našalgjol. Akava tano hak. Međutim, pojavinena pe avera da grupe kola negirinena akava stavi. Em ko islami tane zabeležime negde okolo efta vrste taro grupe, taro grupacije, kola negirinena adava deka tano večito, nego naprotiv vakerena nesave stavija deka ka avel vreme em ka našalgjol. Te so vakerela, efta grupe ko islami isi kola tane suprotno taro akava mišljenje deka ov i tano večito. Sar, na primer, o džehmije. Grupa ko islami. O džehmije vakerena deka o dženeti taro džehenemi ka našalgjoven. Ka našalgjoven. Sebepi akava lengoro stavi, o Imam Ahmed, rahimullah alejh, pišinela kompletno delo, jekh kalil palo anav Odgovor bašo zalutime. Em dela len kontraargumente deka lengoro stavi tano daif, nevažečko. Isi amen manuša kola negirinena deka o džehenemi tano večito, sar so tano havaradžije, o mutezelije. Ama interesno mange kate aljum te dikhav deka o jahudije isto phenena deka o džehenemi nane večito. Em ne slučajno Allah subhanehu ve teala spomnini len da ki suretu Bekare, spomnini len ki suretu Ali Imran. Pazin akana. Kada o Allahi subhanehu ve teala objavinela e pejgamberese Muhammedese alejhi selam i vrednost, i kazna e jahudijengeri, o jahudije suprotstavinena pe pejgamberese alejhi selam vakerindoj: Ah, o jak, to jest i jak e džehenemesiri, ka astarela amen samo hari. Pazin. Ka astarela amen samo hari, a palo adava vakeri ka ikalela amen. Ka tharela amen vakeri samo dok te kosljon, to jest te thaljon amare gjunaja. Keda šungja o Resuli alejhi selam bašo akava, o Allahi subhanehu ve teala isto objavinela, ki suretu Ali Imran vakerena: Em ola, mislinela pe ko jahudije, vakerena deka ka astarel len i jag vakeri samo hari. Em palo adava vakeri ka oven lokharde, nane te oven vakeri ki jag. Keda pučea nesave jahudija: Dobro, kobor vreme ka tharel tumen adava hari ko džehenemi? Ola ka vakeren: Amen o džehenemi ka tharel amen samo 40 dive. Sose 40 dive? Vakeri ko vreme taro Musa alejhi selam, keda gelo vakeri te lel o Tevrati, i Tora te lel vakeri taro Allahi, kerela pe lafi taro 10 Božje zapovetja, tano Tevrati. Amaro pleme, amare prece vakeri verujnge em kerge zlatno gurumni, te vakerav, tele kerge. Em ola obožavinge le vakeri 40 dive. Em bašo adava neposlušnost, pazine, pazine koja, subhanallah, koja logika upotrebinge. Em sebepi akala 40 dive so obožavinge vakeri amare precija, širk so kerge, širk, obožavinge zlatno tele, sebepi adalese vakeri amen ka ova vakeri ko džehenemi samo 40 dive. Palo 40 dive ka pojavinel pe jekh glasniko, em ka vakerel: Ikljoven sa adala tumen kola inen vakeri suneti kerde. Pošto palo zakoni taro Musa alejhi selam, znači o jahudije kerena pe suneti, em adalese da o jahudije kerena pe suneti. Ako pučle nesave jahudija: Pa dobro, sose tumen kerena tumen suneti? Ola ka vakeren: Amen keraja amen sebepi, ako isi amen nesave gjunaja, o Devel ka čhivel amen vakeri te thabljova vakeri 40 dive, palo adava vakeri jekh glasniko lendar, znači kerela pe lafi taro meleke, ka vikinen amen te ikljova tari jag sa adala kola so injam kerde suneti. Akava tano lengoro stavi. Ibn Abi Arebi isto ka tano ko stavi deka nane večito, em nesave avera. Međutim, akari mora te vakerav deka keda nabrojnela pe sa akala ulema, deka em o Ibn Tejmija da, em o Ibn Kajjim el-Dževzi isto tane ko stavi deka nane večito te ačhol o džehenemi agjaar. Nego ka avel jekh vreme keda adava ka nestanini, ka nestanini. Delo taro ulema akana vakerena deka akava tano greška stavi taro Ibn Tejmija, em opravdinena le deka, pa duri nesave kerge len da neprijateli, kjafira kerge Ibn Tejmija, taj Ibn Kajjim el-Dževzi bašo akava pučiba. Međutim, delo taro ehli sunne vel džema vakerena deka na trebela akava stavi odobor kate lel pe za ozbiljno lengoro, sebepi sose ola tane manuša kola priperena ki grupa taro ulema. Em ako grešinge da nešto, lengere gjunaja tane oprostime. Osobeno keda dena nesavo idžtihadi, keda dena. Keda nane nešto ko Kurani hem ko hadisi, hem ola keda dena nesave fetva keda dena, a mučinge pe bašo adava odgovor, znači, em ako grešinge da, znači, lenge pišinela pe adava sar šužo delo pišinela pe. Ko adava vreme ine dosta alimija kola te ikerge pe ko nesavo stavi, ama podosna avela suprotno stavi. Na primer, sar zabeležinela pe deka Omer ibn Abdulaziz, radijallahu anh, vakergja deka ako jekh putniko, misafiri, palo drumo na arakhela pani, ov na trebela te lel abdezi, na trebela vakeri te klaninel. Em akava ine stavi taro Abdul Omer, taro Omer ibn Abdulaziz, keren halali. Međutim, o ulema, kompletno ulema tane suprotno deka na, iako nane, znači, ka lel pese tejemum, klaninel pese, iako tano misafiri. Ili, na primer, o Imam Malik. O Imam Malik vakerela deka o Bismillahirrahmanirrahim nane ajeti, em na trebela te razmislinel pe ili te čhuvel pe sar ajeti. Dodeka, na primer, avdisutno umeti, kompletno umeti, znači 99% tane ko stavi deka o Bismillahirrahmanirrahim tano ajeti, em deka i delo taro Kurani. Neli, pojavinena pe akana panda nesave da avera da grupacije, međutim, ki globala deka ov i tano večito, em deka ov nane te našaljol. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar, znači, džanela. Vakeri o Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani: Adala kola amare dokazja negiringe, na verujnge upro lende. Em kola, vakeri, oholo phirge, znači čalamdžiski phirge, vakeri. Ka ačhoven, vakeri, večito ki jag. Ki suretu Fatir, vakerela. Ili pak vakeri Allah subhanehu ve teala: E nevernikon adžarela len jag džehenemesiri, nane te oven osudime, vakeri, ko meriba, pazinen, thabljovena, ama nane te meren. Nego povtorno tumari koža ka obnovinel pe. Adala so mislinena deka ko džehenemi khuvea, ka dikhe muka, thabljove, merea, em završingjan to gajle. Na. Thabljovea, em povtorno o Allahi obnovinela ti koža em te nervija sa. Te šaj palem te osetine adaja dukh. Em adalese da o Allahi subhanehu ve teala vakerela: E nevernikon adžarela, vakeri, džehenemesiri jag. Kote, vakeri, nane te oven osudime, vakeri, ko meriba, znači meriba nane veke. Khuvea ko džehenemi, znači meriba nane, patnja, muka, rojbe, vika, pišta isi, ama meriba, kova dikhea le ko momenti sar rahmet, na postojnela. Na. Em nane te meren. Znači, nane te oven osudime ko meriba. Em nane da te meren. Em i patnja, vakeri, tumari nane te ublažini pe, nane te ovel polokest. Akava i argumenti deka o Allah subhanehu ve teala opišinela amenge o džehenemi deka tano večito, em adalese da tano o stavi taro ehli sunne vel džema deka o džehenemi tano večito, nane te našaljol. Setina ma ko jekh interesno hadisi, kova tano povrzime kale temaja. O Ebu Hurejra prenesinela deka o Resuli alejhi selam vakergja jekh dive: Otkako o dženeti ka phergjovel dženetlijencar, otkako o džehenemi ka phergjol e džehenemlijencar. Maškar olende, vakeri, isi samo, vakeri, jekh mosti. Pazi. O Allahi subhanehu ve teala ka bičhalel ko sred akava most jekhe ovno bakre. Em, vakeri, ka čhinel pe o bakro anglo jakha e dženetlijengere, em anglo jakha e džehenemlijengere. Akava i ki Buhari, a ko Muslim, isto hadisi, ama so dodatok. Otkako ka anel pe, vakeri, o sivo ovno, sivo bakro, vakeri, ko mosto, ka oven pučle, vakeri, em o dženetlije, em o džehenemlije, dali džanena soj tano akava? Ola ka vakeren, o Allahi najšukar džanela. Akava i tano meleku maut, to jest, akava i tano meriba tumaro. Akava i tano meriba. Em o meriba tano predstavime sar sivo bakro, kova ka čhinel pe. So značinela, asocirinela, otkako o meriba ka meljari pe, ka mudari pe, e adava i tano argumenti deka o dženetlije ka počminen te vikinen, te pišnen, te radujnen pe deka večito ka ačhoven ko džennet. A o džehenemlije ka oven tužna, sose ka oven večita ki dukh, ki patnja, a nane te ovel o meriba te šaj te lokjarel len tari patnja. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavenca te arakhel e kale ummete, te arakhel svakone manuše tari džehenemesiri jag, tari džehenemesiri patnja. Čačutnesine so puti dikhaja o meriba sar rahmet. Rahmet ki dunjaja. Ama rahmet o meriba nane te ovel adari te šaj te meljari tu, te skurtaline tari jag e džehenemesiri. Allah te smilinel pe amenge. Dovaja te popravini amaro stanje, te ova popokorna, poposlušna. Dovindoj ko Allahi subhanehu ve teala te kerel amen pošukar nego so injam avdive. O Allah te arakhel tumen, te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret, sa vilestar, sa kalbestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.